poésie en pays de Savoie. Bonjour, chers auditeurs. Aujourd'hui, nous accueillons à nouveau Guillaume Rioux. Bonjour Guillaume. Bonjour Michel. Lors d'émissions précédentes que vous pouvez retrouver sur le site de Radio Semnoz à la rubrique Chronique, nous avons découvert la poésie de Guillaume et un premier site créé par lui, Poussière virtuelle. Aujourd'hui, Guillaume, parle-nous de ton autre site, Annecy en poésie. Oui, j'ai créé ce site en 2007. Il est né d'une observation faite dans le cadre de mon travail de bibliothécaire. Il existait en fait de nombreux poèmes sur Annecy et ses environs, mais totalement méconnus et absents du web. Ce site est donc l'occasion de les valoriser de manière exhaustive et d'inviter ceux qui le veulent à y contribuer en m'envoyant leurs écrits inspirés par notre ville. On peut donc y trouver des poèmes édités dans des recueils ou dans la presse au fil des siècles, ainsi que des poèmes inédits que m'ont communiqué leur auteur. Mon travail de récolte de ces textes se fait progressivement. Je remercie d'ailleurs tous ceux qui m'aident dans cette démarche, en particulier Georgette Chevalier, Jean-Pierre Ray, Léo Gantelet et mes collègues des médiathèques et archives. Michel, puisque quelques vers valent mieux que de longs discours, je te propose qu'on se promène dans Annecy par la lecture de poèmes. Volontiers. Annecy. Annecy, délicate, aimable, humble Venise. Maisons et quais bâtis sur des canaux étroits. Ville où Jean-Jacques a vu pour la première fois Madame de Varins qui sortait de l'église. Voici, baigné des eaux d'un vert canal qui dort, le jardin où vivait, jeune veuve isolée, sous un arbre fleuri comme un grand azalée, la maternelle amante au baiser sans remords. Le vent de l'aube fraîche est bleu comme la sauge. On voit déjà passer un marchand matinal. Un gai moulin sur l'eau joyeuse du canal fait en tournant sa roue un bruit clair qui patauge. Là-bas, c'est le lac chaud, le lac fondu d'amour, qui berce sa langueur contre la molle rive, où déjà le parfum de l'Italie arrive et met sa nonchalance et son pollen si lourd. Mais j'aime mieux ce coin de la ville où persiste le jardin qu'éclairait du rire de ses yeux la dame de Lausanne au sein délicieux, qui fut prompte au plaisir, insouciante et triste. Anna de Noailles. Sillage. L'étrave tranchante fend le calme du lac, agitant ses reflets bleutés, comme le souvenir parcourant la mémoire, fend la sérénité. Léo Gantelet. Les lapias du Parmelan. Sans fin, les lapias aux surfaces meurtries, sur le sommet désert, étalent tristement leurs assises de roc où, parallèlement, l'eau du ciel goutte à goutte a buriné ses stries. Quelques rares sapins aux ramures flétries entre les blocs se sont dressés péniblement, mais ils n'ont pas grandi dans le sol inclément, forçat des pics, rêvant de plus douce patrie. Tel, entre ces rochers amoncelés, le val de Josaphat étend son plateau sépulcral, où s'arrête, impuissant, le vol de la tempête. Si triste, si lugubre et si morne est ce lieu, qu'on croirait par moments entendre la trompette qui convoque les morts au tribunal de Dieu. Georges Martin. Symphonie en vers majeur. Harmonie. Symphonie d'un paysage encamailleux. L'émeraude ondoyant aux pierres du rivage, le long d'un fin cordeau, cède, place, là-bas, au coloris bouteille, d'un horizon sibyllin qui sommeille. Feuillage verdissant de vallons verdoyants, et sombre sapin solennel, en festons somptueux et pluriels. Euphonie et douceur, symphonie en vers majeur d'un paysage encamailleux. Georgette Chevalier. Annecy. L'air est plein de vapeur et d'électricité. Sous un souffle léger, le lac d'azur frissonne.
Émergeant du brouillard ténu qui l'environne, le château féodal surgit de la cité. Vestige d'un passé solennel et tragique, le fier manoir des anciens comtes de Nemours revit pour un instant sa gloire et ses amours, et semble s'arracher au sommeil léthargique. La Tournette dessine au brumeux horizon, près du verrier massif, sa silhouette grise. Un rameur, sur le lac, fredonne une chanson. Le voyageur ému s'assied sous le citise d'une villa tranquille. Il sent avec langueur la volupté de vivre éclore dans son cœur. Léon Vibert. Guillaume, y a-t-il aussi des textes de chansons, comme dans ton blog Poussière virtuelle ? Oui, quelques-uns. Grâce à des Annéciens qui sont venus à ma rencontre, j'ai pu découvrir des partitions avec les paroles de chansons sur Annecy. Une de ces chansons, intitulée justement Annecy, a pour auteur Véronique Sanson. Qui crée ta cage, tu regardais toutes ces images devant les montagnes, les mirages du lac d'Annecy, Annecy, oh, oh, oh. Et ces étranges reflets de jeunes comme il y en a par ici, par ici. Et dans ton cœur, tu cries ta rage. Mais ton cœur, c'est une marmelade due à tes affreux dérapages. Et tu n'en es jamais malade. Et tous tes amours d'hiver reviennent au lac d'Annecy, Annecy, oh, oh. Mais tu es seule à part entière. Et je dis Dieu merci, Dieu merci. Oh,
ombrage, dans une cour qui rit de lui, avec une femme qui le maudit. J'ai ri près de tous ces naufrages de lui. Allons-y, oh, oh. Je partirai sans mes bagages. Allez, allons-y. Devant les montagnes, les mirages du lac, dancing, oh, allons-y, oh, oh, oh. Et ces étranges reflets de jade, comme il y en a pas d'ici, non. Devant les montagnes, les mirages du lac, dancing, allons-y, oh, oh, oh. Et ces étranges reflets de jade, comme il y en a pas d'ici, devant les montagnes, les mirages du lac, dancing, allons-y. J'ai passé des journées, de l'aube au crépuscule, seul au fond d'une barque, à me laisser balloter sur l'eau bleue profonde du lac d'Annecy. Je m'en allais entre ombre et lumière, près de la rive de Duin, au pied des arbres centenaires du château. Je n'avais pas d'encre et laissais pendre les rames. Un léger clapotis me maintenait à l'état de veille, mais les yeux ouverts, je vivais un rêve entre deux puretés, le ciel et l'eau. Je me persuadais que ce que j'écrirais un jour devait s'inspirer de cette clarté-là. Je remerciais la Providence de me faire jouir de tels moments. Le miroitement de l'eau et de la chaleur de l'été me livrait tout entier à une paresse exquise, où je me faisais à moi-même des promesses d'action, sans bouger. J'arrivais dans la torpeur à l'hallucination. La sensation de mon corps m'échappait. Le lac avait 400 mètres de profondeur. Je n'y distinguais que des choses indistinctes. Je vivais des heures loin de toute réalité. Puis brusquement, sans crier gare, un gros bateau blanc, bourgeoisement bâti, sur deux eaux maladroites, venait tout déranger, tout abolir, me faire danser dans ses remous. J'apercevais à 100 mètres les têtes inertes des touristes. Je leur tournais vivement le dos. Je reprenais mes rames. Je rentrais. « Eh bien, demandait-on, qu'est-ce que tu as fait ? Tu as pêché ?» Je répondais « Oh, des poissons si petits que je les ai remis à l'eau. » Ces poissons imaginaires, c'étaient mes rêves que je laissais là-bas pour les retrouver le lendemain. René Benjamin. L'île des Cygnes. Sur le lac Mauve, il est une île d'émeraude qui jette la fraîcheur de ses arbres tremblants, la gamme de ses tons bleutés, dorés ou blancs, sur l'eau soyeuse, éblouissante, où le vent rôde. L'ombre cerne de brun la gerbe verte et chaude, et glisse ainsi qu'un souffle autour de rêves lents. Souligne les bouquets au panache troublant de grisailles onduleuses où la brise maraude. Au matin vaporeux, la floraison secoue sa cascade embaumée où le soleil se joue sur les rochers pâlis de l'île minuscule. Quand teinte l'angélus au clocher, un cygne lilial vient accorder la lyre de l'île qui frissonne au mauve crépuscule. Oscar David. Jeu de lumière sur le Thiou. Dessus l'onde obscure, les nénuphars lumineux en procession. Georgette Chevalier. Lac d'Annecy, Mont-Verrier. L'air, mobile scalpel, épluche la surface fulminante du lac. Bon sens qu'on se pèle. Fier, barbote le mont habillé de buée dans le lac situé à ses pieds mastodontes. Le soleil l'imprègne et la brume, une matière larmoyante à moitié et à moitié ignée, close dans ses reflets. On croirait de l'opale laiteuse ou du copal en grasses gouttelettes. Soudain, l'heure a tourné. Asséché par la bise jointe à ce soleil bis, le mont plonge en apnée, dans le ciel dur et mat.
attendant les spirales du brouillard vespéral, nouveau bain d'aromates. Timothée Ray. Cette émission, chers auditeurs, touche bientôt à sa fin. Vous pouvez retrouver la source des textes lus aujourd'hui sur le site Annecy en poésie, dont le lien sera indiqué sur le site de Radio Semnose. Et 2 derniers poèmes de Guillaume pour nous dire au revoir. Ricochet. Le lac d'Annecy est calme ce matin, housse liquide tendue entre ses rives. Sous mon regard fier et amusé, Martin réussit ses premiers ricochets. Et je repense à mon père. Au fond, qu'est la vie, sinon le jet d'une pierre plate, polie par la course du temps, qui chute et rebondit jusqu'à ce que la physique ait raison de sa matière. Martin me fait remarquer que la pierre n'est plus là, mais qu'on voit encore ses ronds dans l'eau. Révélation. Les tuiles d'Annecy s'embrasent sous le tison d'un soleil gorgé de lumière. Leurs visages rayonnent, alignés à la cluse anguleuse du Café des Arts. La beauté pure ne trouve refuge qu'aux fossettes des femmes, par un soir de printemps.